Тани Удмуртия. Кытын? 827. Вот, во, всё. Всё, Удмуртия. Всё, запомнили? Запомнили. Нош ик лыктэ, я-та. Ой-ой. Ӟеч луэ, батьырос. Вунэтонтэм нунал туннэ Алнаш черкогуртысь Тимохинъёс понна. Табере удмурт кылын яратоно программаосты ганяк учкыны быгатозы. Соос гуртазы юри кык телевизор возё. Одӥгаз вужаз «Мынам Удмуртиез» витетӥ канал пыр адӟон вылысь антенна пуктэмын. Нош туннэ нуналысен улонзы воштӥськиз. Ну, туж зол шумпотӥсько вообще. Таберезэ улӥяз васькано уз луы ни, а та ещё спорить кариськом вал ай ми таин. Уг лэзьы монэ учкыны вӧзаз. Мон пе учкы ӟучъёстэ, шуэ. Вот. А мыным удмуртъёсыз тоже адӟеме потэ. Собере мыным кельшиз вал сыӵе марым, районъёсыз возьматӥзы вал, о ведь. День республики нимаське дыр программа. Озьы, мар-а вал со ведь по районам. «Мынам шаере». О, «Мынам шаере», тӥни сое учкиськом вал ми. Алнаш ёросысь гуртоослэн уноезлэн триколор сылэ. Оглом верано ке, Удмуртиын 40 процентэзлэн улӥсьёслэн спутник тэркыоссы пуктэмын. Табере милям учкисьёсмы йылозы: эфирын адӟыны луэ 20-лэсь уно программаосты пӧртэм кылъёсын, удмурт, ӟуч но бигер. Милемыз учкыны быгатозы быдэс Россиын. Ми инвожо толэзьысен ужаны кутскиськом «Триколор» компаниен. Малы ке шуоно, со выль луонлыкъёс милемлы усьтоз, шаерамы улӥсьёс но, палэнын улӥсьёс но, нырысь ик удмуртъёс, шуомы, туж ӵем ми доры берлалъёсы вазиськылӥзы, малы тӥледыз спутник пыр учкыны уг луы шуыса. Табере таӵе ужпум сэртэмын-пертчемын шуыны луоз. Кинлэн юртъёсазы интыямын «Триколор» тэркыоссы, милемыз шедьтыны капчи. Для этого прежде всего нужно перезагрузить свой телевизор и поискать в региональных каналах наш канал. Загрузить вот имя Удмуртия под названием Удмуртия. Я думаю, что вы найдёте. Если не найдёте, то звоните нам, мы вам обязательно расскажем, приедем, покажем, как это делается. Озьы ик милемыз адӟыны луэ вань кабельной операторъёс пыр 21-тӥ кнопкаын. Со сяна, удмурт кылын потӥсь телепередачаосты учкыны луэ интернет пыр но. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, Юрий Дроздов, «Иворъёс».